Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ekmeği yumuşacık, köftesi sulu sulu, harika bir hamburger yapacağız birlikte. Bu tarifi yapmaya başladığımdan beri inanın dışarıda hiçbir şekilde hamburger yemiyoruz. İsterseniz hızlıca tarife geçelim. Yarım su bardağı suyum var. Yarım su bardağı sütüm var. İkisini de ılık koyuyoruz. Yarım paket mayam var. Yarım çay bardağı sıvı yağ. 3 tane küp şeker. 1 çay kaşığı kadar da tuzum var. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Eldiven yardımıyla da katı malzemelerin eridiğinden emin oluyorum. Unumu göz kararı bir şekilde ekliyorum. Hamurumun yumuşak olmasını, hafif ele yapışan bir hamur olmasını sağlayacağım. O yüzden de kontrollü bir şekilde ilerliyorum. Hamurumun yoğurma işlemini tamamladıktan sonra üzerine streç film geçirip yaklaşık 1 saat kadar mayalamaya bırakacağım. Hamurum neredeyse olmak üzere. Siz de lütfen kontrollü bir şekilde ununuzu ekleyin ve kıvamına göre gerek görürseniz tekrardan un eklemeye devam edin. Hamurumu 1 saat boyunca mayalandırdım. Mayalanan hamurumu 5 parçaya böldüm ve üzerine yumurta, susam ve çörek otu ekledim. 200 derecelik fırında üstü kızarana kadar pişiriyorum. Ardından köftemi yapmaya geçiyorum. Köftem için yarım su bardağı kadar galeta unu, 1 orta boy soğan, karabiber, tuz ve yumurtam var. Hepsini karıştırıyorum. Çok fazla yoğurmayacağım bu aşamada. Hepsinin birbirine geçmesi benim için yeterli. Bu harçtan 4 tane köfte yapıyorum. Yuvarlak bir şekilde. Tavamı köftelerimi koymadan 5-6 dakika boyunca ısıttım. Üzerinden dumanlar çıkınca köftemi koydum. Köftemi hiç çevirmeden 1,5 dakika boyunca pişirdim. Bu yöntem şu yüzden önemli. Eğer köftenizin içinde suyun kalmasını ve köftenin çok iyi bir şekilde mühürlenmesini istiyorsanız mutlaka tavanızı önceden çok güzel bir şekilde ısıtın ve köftenizi attıktan sonra hemen çevirmeyin. Yaklaşık 1,5 dakika, 2 dakika civarında bekletin, pişirin, ondan sonra çevirin. Bu sayede suyun içine hapsetmiş köfteler elde edebilirsiniz. Köftelerim pişti. Şimdi üzerine bir parça cheddar peyniri koyuyorum. Altını kapatıp hemen karamelize soğan yapmaya başlıyorum. Burada bir büyük soğan kullandım ben. İki yemek kaşığı sıvı yağ, 1 çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı da toz şeker kullandım. Toz şeker, karamelize soğanımızın karamelize olma aşamasında bize yardımcı olacak. Ara ara karıştırarak karamelize soğanımı pişiriyorum. Ve soğanlarımız hazır. Ekmeğim piştikten
sonra üzerine biraz su serpip üzerini örttüm temiz bir bezle ve yumuşacık oldu. Ekmeğimi kesiyorum. 1 yemek kaşığı mayonez, 1 yemek kaşığı barbekü sosla karıştırdım sosumu. Hemen sürüyorum ekmeğimi hızlıca. Karamelize soğanımı ekliyorum üzerine. Köftemi de ekliyorum. Ve hamburgerimiz yemeğe hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Teşekkürler.